Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz. Arkadaşlar bu benim yeni videom olduğu için ilk önce slime yapmaktan başlıyoruz. Benim boraksım var ama ilk önce bundan yapmak istedim. Şimdi karıştırıyoruz. Sıvı sabun ve feyri var. Karıştırıyoruz. Böyle güzel bir şekilde parlak bir deterjanımız var. Burada tuzumuz var. Çok kattım. İnşallah çok sıvı olmaz. Çok katılaşıyor. Tabağı oynadığını görüyorsunuz. Böyle güzel. Buzdolabında da bekleteceksiniz. 1 saat bekletin. Ben bekletmeyeceğim. Görünüşünü göstereceğim sadece. Şöyle. İşte arkadaşlar böyle çok katı oluyor. Bakın benim yaptığım böyleydi. Böyle katılaştı. Böyle katılaştı. Bakın toplanıyor bile hafiften. Yani yapışmıyor pek. Hatta şöyle göstereyim size parmağımı da. Hafif bir ıslaklık var şurada. Pişmiyor. Biraz daha tuz katayım. Çok katlı hadi. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Bay bay.